Keluarga. Keluarga lagi di mana sekarang? Di rumah. Nah, apa salah? Ya udah, orang rumah. Ngomongin soal keluarga. Nah, tadi orang Jawab. udah selesai nih. Iya. Iya sih bener-bener. Tangan leopard, tas karpet. Iya Bang. Kalau kena tempel gitu ya? Iya. Terus asis itu. Nah, tidak. Tidak. Ya sudah. Mungkin bisa minggu depan. Iya. Tidak, berdiri dulu, berdiri baru ngomong. Nih. Masa kebetuk mulu.